Ocê. Siôn. Helo. Ie, so, i bawb sydd yma, helo, da ni'n gweld eich rhifau chi'n ymddangos ar yr ochr, so dwi'n gwybod bod chi yma, nes da ni'n methu gweld chi. Mae croeso i chi anfon negeseuon ar y chat, i ddweud helo, i ddweud da iawn chi, i ddweud llucho tomatos rhithiol, os liciwch chi, be bynnag sy'n mynd eich bryd chi yna. Mae'r chat yna, a croeso chi ddefnyddio fo. Mi fydd yna ambell i gystadleuaeth, felly mi fyddwn ni'n defnyddio y chat ar gyfer hwnna hefyd, so nawn ni sôn mwy am hynny nes ymlaen. Mae gen ni 4 llenor yma ar eich cyfer chi heno, yn darlledwyn fyw o amrywiol stafelloedd ffrynt, ledled y Cymoedd, di pawb o'r Cymoedd? Na, mae'n un Gaerdydd, ond y lled gysylltiedig ar Cymoedd, wel ia, pawb, dwi'n meddwl. Dyna ydi thema'r noson, ydi Llenorion y Cymoedd, a da ni'n reit excited i gael nhw gyd yma. Dim i gyd, ond hynny dydy Llenorion y Cymoedd i gyd ddim yma, mae'n e fwy. Ond y rhai sgynna ni lle, da ni falch i cael nhw. Mae di fod yn ddwrnod hir. Reit, dwi'n agor y noson, efo cerdd yn ôl yr rhestr, yr trefn mae Estyn di baratoi ar yng Nghyferi. Un da di Estyn. Felly ie, mae agor efo cerdd genna fi fy hun i ddechrau fo, cyn i ni symud at yr darllenwr cyntaf. Mis Medi, nes i weld dyn efo gwn yn Bangor Ucha ar ddiwrnod cynta'r tymor yn Prifysgol Bangor, a mi nath y Brifysgol fynd i banics mawr achos o'n y dyn efo gwn ar y campus. Doedd ddim yna mwyn saethu neb yn y Brifysgol, jyst digwydd mynd heibio, ond mi o'n e bryder a phanig yr un fath yn ddigon naturiol. A mi ges i'r profiad rhyfedd o fod yn dyst. Fi oedd yr unig berson wedi gweld yr boi yma fo'r gwn. So o'n i'n gorfod mynd at yr heddlu a rhoi fatha statement. A wedi chydig o fisoedd wedyn ges i'n galw nôl achos yna rhyw ambell i beth oedden nhw ddim yn siŵr ar y statement o'n i wedi rhoi, ac rhyw bethau oedd angen i clirio cyn iddyn nhw fynd ar achos i'r llys. A un o'r cwestiynau oedd, oedd yr prif inspector yn y bynnag wedi codi, oedd y dystiolaeth ddim yn ei sens, achos bod fi ddim di ymateb digon ofnus i'r hyn o'n i wedi weld. Oedd yn gwestiwn od. Nath nhw ofyn i fi pam bod gen ti mwy o ofn, ac o'n i wel, dwi'n dod o America, a dim dyma'r tro cyntaf i fi weld gwn, met. Ond fel arall, oedd e jyst yn gwestiwn rhyfedd. Wedyn mae'r gerdd yma yn rhyw fath o ymateb i'r cwestiwn yna pam bod gen i mwy o ofn gweld dyn efo gwn. Felly, teitl y gerdd ydy Cyfweliad. Mae'r golau coch yn golygu fod hyn i gyd yn cael ei recordio. Mae 2 ddyn yn gyrru heibio mewn anialwch, yn stopio i gynnig dŵr, a dwi'n mesur siap fy nghorff y motor car. Maen nhw'n gyrru ffwr. Ac mae'r heddlu'n amaf yn hystiolaeth yn holi pam nad oedd gen i fwy o ofn y dyn a'r gwn. Ond nad ydw i wedi sbio mewn i farel gwn cyn hyn. Mae dyn yn gofyn i fi am ddarn o las fy llygad. Mae dyn yn taro'r bwrdd sy'n rhyngthon ni nes oedd y cyllyll i gyd yn tinciol. Mae yn fy mygwth, a weithiau mae arna i ofn. Ond weithiau dwi'n chwerthin, ac mae'r dynion heddlu'n gofyn pam na nes i sgrichian. Yn 9 oed mae fy ffrindiau'n ynalu ar y llawr i sbio dan fy nillad, yn deall yn barod be di hwyl di niwad. Weithiau dwi'n chwerthin, weithiau dwi'n sgrichian, weithiau dwi'n croesi'r anialwch, ac yn 20 mae'n y ddyn yn aros amdana i wrth ddod o'r ysgol. Mae'r heddlu'n holi os dwi'n nabod y math o o'n, dwi'n ei nabod nhw i gyd, mae'r swyddog ffinia yn cymryd fy mhasbort, yn gofyn i mi wenu, yn deud mod i'n rhy lws i edrych mor ofnus. Yn un ar hugain, dwi'n byw fo dyn sy'n breuddwydio am fy lladd. Dwi'n cofio pob manylun yn mesur hyd yr hanes ar y newyddion. Ac mae'r heddlu'n gofyn pan nad oes gen i ofn. Dwi'n gofyn am wydrad o ddŵr. Diolch yn fawr. Nodyn difrifol i'ch noson. A ymlaen â ni at ein darllenwr cyntaf. Bardd ac ysgrifwr ydy'n darllenwr cyntaf, sef Morgan Owen o Ferthyr Tydfil. Mae o'n byw yng Nghaerdydd erbyn hyn. Ac y llynedd, mi gyhoeddwyd i pamffled cyntaf o gerddi, Moroedd / Dŵr, gan gyhoeddiad ar stamp, ac mi enillodd y casgliad yma wobr Michael Marks yn farddoniaeth yn yr ieithoedd Celtaidd. Wobr newydd oedd yn cael ei rhoi am y tro cyntaf leni, ond gobeithio fydd yn cael ei rhoi yn rheolaidd am flynyddoedd i ddod. Gwobr i'r ieithoedd Celtaidd, so dim jyst y Gymraeg, ond Cymraeg
Llydaweg am hwnni, Gaeleg, Gaeleg ar Alban, Cernweg ac yn y blaen. So, gwobrydol iawn, dwi'n gwir. Mae gyhoeddiad diweddara yn gyfrol gyfrol gyntaf o gerddi, a enw honno di Bedwyn ar y Lloer, eto gan gyhoeddiadau'r stamp. Mae hon yn gasgad sy'n ymateb i froedd a gwraeth yn ardal Merthyr. Ar hyn o bryd mae'n weithio'r gasgad o ysgrifau efo cymorth ysgoloriaeth awdur Llenoriaeth Cymru, a heno mae o'n mynd i ddarllen rhywfaint o waith i ni. Felly, heb fwy o wydro gen fi, a'i gyflwyno chi draw i Morgan Owen. Helo bawb, dwi'n credu bod hyn i gyd yn gweithio, neu mae wyneb y pobl yn awgrymu bod modd fy ngweld am nghlywed. Felly mae'n hyfryd iawn bod yn rhan o hyn heddiw, a byddai'n symud at fy nghluniadur oherwydd dwi wedi gwneud hyn mewn trefn eitha rhyfedd. Dwi'n zoomo ar fy ffôn ac yn darllen oddi ar fy nghluniadur, felly dwi'n hynny ddim yn gwneud synwyr yn gwybod. Ond y gerdd gyntaf sydd gen i ar yma felly, mae gerdd sgwennes i nôl ym mis Chwefror. Pan oedd pethau'n edrych yn eitha, nid diobaith o gymharu nawr yn amlwg, ond oedd ambell beth ar drod yn y byd yn barod sydd wedi arwain at y sefyllfa bresennol. Oedd hi'n, ddiwedd blin a diflas i'r gaeaf, oedd yr haint yn cryfangu yn nes at ni, a oedd popeth yn teimlo braidd yn ddi-bwrpas ac yn ddi-gyfeiriad. Ond es i ar dro ar lan môr, neu hynny o arfordir sydd yng Nghaerdydd. Mae'n siomedigaeth o arfordir a gweud wir. Mae'r dŵr yn frown ac yn fwdlyd, does dim tonau a mae'n ddrewllyd. Ond yn absenoldeb unrhyw foroedd eraill, mae'n wneud y tro. Ond o'n i cerdded felly ar hyd arfordir Caerdydd a gweld gole'r dydd yn ymwasgaru fel petai, oherwydd mae rhywun edrych dros y môr, dros y gwastadeddau tuag at Lloegr, a mae'r golau wastad yn teimlo fwy dyfrllyd a eang fyna. Felly, gyda hynny o ragymadrodd crwydro braidd, wna i ddechrau'r gerdd. Felly, enw'r gerdd yw Llwybrau'r Sgrech. Cerddorfa'r fan ganol, cydlais y fynwent yng ngolau ysgyfaint y bore sy'n anadlu trwy awyr lidw. Ar ymyl fy iaith, ar orsedd y llanwe llaid, mae'r dyddiau'n gwasgaru'n fydoedd fyrdd ar hyd y nef sy'n gordoi cymysgfa bod heb raff yn Llwybrau'r Sgrech. Felly, dyna ni y gerdd honno. Gyda llaw, ydyn darllen fy ngherddi eraill nawr, neu ydyn ni'n mynd nôl man? Ta'i'r cerdd rwan a wedyn rhywbeth debyg yn yr ail hanner. Cool. Iawn te, so yr ail gerdd, ysgrifennu hon y fwy ddiweddar, o'n i yn tŷ newydd am y digwydd. Felly hyn hefyd yn ymwneud â'r môr mewn rhyw ffordd. Felly, oedd yr haint wedi cropio yn nes byth erbyn y pwynt yma, oedd popeth yn edrych braidd yn, dyrys y gweud y lleia, oherwydd oedd ni'n wynebu y sefyllfa rydyn ni yn ddinawr. Ond eto i gyd, oedd edrych lawr tuag at Harle. Oedd yr olygfa yn llenwi a rhyw fath o beth, os nad yw hwnna'n ystrydebol. Enw'r gerdd hon yw Halen. Na ddim gweud mwy am y gerdd, neu pwy yw'n gweud am y cerdd, yn swnio'n od, felly adael i'r gerdd siarad dros fi. Felly dyma Halen. Pa am gai fan hyn, lle mae'r môr yr awyr yn llen denau rhwng anadl ar diben draw. Byddaf yn halen ar wasgar yn dŵr y ffurf heb ffin, nes crisialu'n gen ar lan, anghysbell rhyw fyd arall. Daw trigolion yr ymylon ymchwilio rhwng gyrgoed a gwymon frain, ac yna byddaf yn buredd hallt, argoed llymder a bywhad fel ei gilydd, perfedd diferyn dŵr, sychyn a gwraidd, unparth angau ac unparth gwaed. A dyna'r gerdd honno. Diolch fawr. Felly, ydw i'n gwneud yr un ola hefyd. Tybio taw ie yw hwnna felly. So, y gerdd yma, dechrau'r gwacau. Y dydd Gwener cyn dydd llun cyntaf lockdown.
eithon ni am dro bach lawr I fai Caerdydd trwy ganol ddinas. Pob man yn wag ac yn rhyfedd, ond oedd y tywydd yn eitha neis, felly oedd yna dipyn o wrthdaro rhwng gweld pob man yn bert ac yn heulog ac yn wanwynol iawn, a wedyn pob man yn wag. Ac wrth gwrs, oedd yna dipyn o ofid yn hydreiddio popeth hefyd. Ond dyna ble o'n I felly'n cerdded trwy Riverside, ac yn teimlo'n eitha gwanwynol a neis, ond yn cerdded trwy rhyw fath o dystopia bach. Felly dyma dechrau'r gwacau. Dinas wag ac awyr felen yn ymoleuo tu ôl I len dryloyw y tarth. Neb ar hyd yr afon a'r baen ddistŵr. Gwelais wyneb y tai coch yn ei llawn wedd am y tro cynta a chysgodion gosgeiddig ystyroedd cefn. Dinas o atseinia a gofidion yn gymysg am y ddalwch gwanwyn. Gorchuddiwyd popeth gan y golau coch felyn, ac ar gweitha'r haint, teimlais yn rhydd a'r byd oll wedi llynyddu, fel cae gwenith cyn dicter storm. Felly, dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, Morgan, am y cerddi hyfryd yna. Nw'n ni glywed mwy gan Morgan yn yr ail hanner. Jyst cyn I fi symud ymlaen i'r person nesaf sy'n cymryd rhan heno, dwi wedi rhoi ar y chat, ond ein cystadleuaeth ni heno am y wobr fawreddog honno o glod, mawl a bri. Da ni'n cynnig y wobr honno heno am stori fer mewn un brawddeg. A Morgan sy'n newydd allan fo fydd yn beirniadu y cystadleuaeth yna, a wedyn mae o wedi gosod y testun y golau olaf. Felly, dwi eisiau chi gyd feddwl am eich straeon byrion, a wedyn pam da chi wedi I cwblhau nhw, gwch chi gyflwyno nhw drwy'r chat, nhw'n I gasglu nhw at ei gilydd a'i rhoi nhw I Morgan. Dwi'n symud ymlaen reit gyflym i'r person nesaf, sef Llenorion. Mae hi yn un o Gaerfyrddin wreiddiol, mae'n byw ym Mhontyclun, Faia, Wyddgrug a Lloegr. Mae wedi symud rownd dipyn, ond mae bellach yn byw ym Mhontyclun efo'i gwrg a'i dwy ferch. Mae'n sgwennu stwff fantasy, mae'n sgwennu straeon sci-fi. Nath I gyhoeddi stori fer gyntaf fel mae'n digwydd ar wefan y stamp ddiweddar. Y goeden ydi enw'r stori honno, os da chi eisiau mynd I chwilio amdani. A ie, dyna'r oll, rili. Dwi'n mynd I basio chi drosodd I Eluned ac I ti gyflwyno ei hun a'i gwaith yn mwy I chi. A ni, ydych chi'n clywed I? Iawn. Oce. So, dwi eisiau darllen stori sci-fi I chi'n gynta heno. Rhywbeth bach byr yw I, rhywbeth eitha ysgafn. Ei theitl yw Dydd Dyrchafael, ysgyniad 296. Brysiwch, dowch, brasgamodd gethyn drwy'r dorf yn y ganolfan y madael enfawr. Neu ar disglau'r wen a chywiau o deithwyr cyffroes yn plethu o flaen rhes o ddesgiau gan afel yn dyn yn ei dogfennau teithio. Llusgodd gethyn I ges tu ôl iddo'n ddiamynedd a brysiodd rhian ar ei ôl yn bugeiliau plant ac yn mwmial yn ddiheiriadau at y teithwyr eraill wrth iddo fwrw yn ei flaen trwyddynt. Dowch mlaen, cyfarddodd eto. Dylen bod ni wedi bod na oesen ôl. Tysyn ni ddim wedi gorfod aros am Hont Abram am bisiad bys ni wedi bod ma'r amser. Ond sôn ni'n hwyr, cariad, pwffiodd rhian. Mae'r iet mod newydd agor. Dwedodd yr e-bost i ni fod mae 2 awr cyn amser gadael, a dim ond awr a chwarter sydd I fynd. Rydyn ni'n hwyr. Roedd hi'n gwybod yn well na dadle, felly canolbwyntiodd ar annog heledd, yn 11 oed ac yn barod yn gwybod yn well na'r rhieni, I symud rhywfaint yn gynt neu chyflymder hwyrfrydig arferol, ac I gadw daf yn awmlwydd rhag diflannu dorf ar drywydd pethau diddorol. Do'n nhw heb fod i'r lleiad o'r blaen, ac roedd gethyn yn cuddio'i nerfau a'i gyffro tu ôl I floeddiadau cwta at ei deulu a chrych yn ei dalcen. Doedd dim ots gyda rhian, roedd hi'n gallu gweld trwy rio a'i chwthu ofer, ac yn gallu gweld yn glir bod ei ffriod ar ben I ddigon, yn ysglein yn ei lygaid ar wen fachgennaidd oedd yn mentro goleuo'i wedd pryd bynnag yr anghofiau fod yn swta. Roedd heledd hefyd yn chael hi'n anodd I cadw I fychanu pob peth, I bod hi'n gwneud ymdrech rhagorol I fychanu'r holl brofiad. Pan welodd hi'r ganolfan y madael yn swatio'n enfawr ac yn ddisgleirwen yn y pellter wrth iddynt barcio maes parcio M,
a'i esgaladur yn codi'n amhosib o uchel tu ôl iddo, bradychau ei distawrwydd emosiynau mwy siriol o lawer nag oedd ei phersona gofalus ni o imo yn barod i gyfaddef i hydnabod. Roedd Daf, yn ôl i arfer, yn frwdfrydig ac yn awyddus ac a thuedd i ddiflannu ar unrhyw foment. Pasport, ticedi, ble ma nhw? Gosododd Rhian y dogfennau yn ei law gyda gwen am yn eddgar. Unwaith byddwn ni ar yr esgaladur, fe bydd e'n gallu ymlacio a mwynhau ei hun. Fe bydd e'n fwy fel ei hunan eto. Roedd Gethin wedi ysu am gael teithio i'r lleuad byth ers iddyn nhw gyhoeddi'r prosiect yn 2035. Roedd wedi bod yn syndod i bawb i ddarganfod taw Castell Newydd Emlyn oedd y lleoliad delfrydol yn ôl NASA i adeiladu'r esgaladur lloerol masnachol rhyngwladol. Roedd mawrion San Steffan wedi hir brwydro i'w symud yn agosach at Lundain, a roedd y gwyddonwyr o America yn ddiwyro yn eu hasesiad, a daeth twristiaeth loerol i Gymru yn sŵn gorfoledd y cynulliad. Roedd dwy fraich yr esgaladur, y fraich ddeiarol a'r fraich loerol, a rhyngddynt roedd cylch o'r safoedd glanio rhyngloer yn symud yn groes i lwybr y lleuad. Eu pwrpas nhw oedd casglu'r teithwyr o un fraich a'i trosglwyddo i'r llall. Dim ond 20 munud oedd gan y teithwyr i drosglwyddo cyn iddynt golli eu cyfle a gorfod aros ar goll yn y gofod, a mawr a hanner nes ei bod yn cwrdd ar breichiau'r esgaladur eto. Pan glywodd Daf hyn, cadwodd ei wyneb yn ddiamateb ofalus. Doedd e ddim eisiau rhoi unrhyw glyw i'w rieni am ei fwriad i wneud yn union hynny a chael trip bach pert o ymgylch y byd yn gwbl ddamweiniol a ddifau. Roedd y teulu wedi archebu tocynnau ar gyfer esgyniad 296 am 5 munud ar 20 wedi 2. Wedi tseco i mewn a tseco i bagiau, clipio nhw i teclyniau ffug disgyrchedd at eu hysgidiau a'i gregus ac anelo nhw at droed yr esgaladur. Ro'n nhw'n gallu gweld twnnel llydan gwyn o'i blaenau, 20 medr o led gyda gwasanaethau, cyfleusterau a siopau duty free wedi eu gosod ar ynysoedd ar hyd canol y grisiau, gyda ffenestri a deciau gwylio i'r ochrau. Unwaith bod yr esgaladur wedi cyrraedd brig i gyflymder, byddent yn rhydd i grwydro ac i siopa am y 4 awr nes iddyn nhw orfodi arafu eto i muno ar orsaf rhyngloer. Doedd dim llawer o deithwyr tu ôl iddynt a chymbo hir iawn leith llais dros yr uchelseunydd i'w croesawu, egluro drefn ar gyfwng, ac i ofydd iddyn nhw gymryd i seddau esgyn, bachu i gregus a pharatoi am yr esgyniad. Gwiriodd Gethin ei tocynnau bordio. Seddi 29 F14, maen nhw draw ffwco. Pwyntiodd at yr arwyddion cyfeiriad ar hyd yn enfwd. Mae secsiwn 29 yn y sector porffor, dowch. Cymheron nhw i seddau'n rhes ifydd, gan gosod eu gregysau yn ddiogel amdanynt. Roedd cynnwrf distaw yn pefrio ynddynt a'i llygaid yn lled agored wrth ddisgwyl yr esgaladur danio a chyflymu tua'r lloer. Diolch yn fawr. Diolch o galon am y darlleniad yna. Dwi'n rili gwerthfawrogi'r ffaith bod y wisg yn matcho beth sy'n cael ei ddarllen. Dwi'n bod hynny'n gols i ni gyd. So, yr darllenydd nesaf, fyna fwy gan Eluned nes ymlaen hynno. Ond y darllenydd nesaf sgenna ni ydy Siôn Thomas Owen. Mae Siôn Thomas Owen yn awdur, yn ddarlunydd ac yn gyflwynydd. Fyddwch chi i gyd yn gyfarwydd efo, dwi'n siŵr. Mae o wedi cyflwyno 2 gyfres o Bobl y Rhondda, ac mae o'n rhan o'r tîm cyflwyno ar gyfresu Cynefin efo Heledd Cynwal a Dr Iestyn Jones. Mae o hefyd yn cyfrannu'n greadigol efo caneuon, cerddi a sgits i raglennu Jonathan a'r Tŷ Rygbi. Cyhoeddwyd i gasgliad cyntaf o waith, Cawl, gan Parthian yn 2016, a'i lyfr i ddysgwyr Y Fawr a'r Fach, straeon o'r Rhondda, gan y Lolfa yn 2018. Mi enillodd o Ysgoloriaeth Llenyddiaeth Cymru yn 2018 i ddatblygu'r nofel raffig Meibion Abereba. Mae o'n cyhoeddi cerddi yn aml yng nghyfrol Beirdd Coch gan gynnwys Onwyd ymlaen, bod ei gerdd o gerddi radical o Gymru gyfoes. Mae ei waith darlunio wedi bod yn rhan o'r gyfrolau ar restr fer llyfr y flwyddyn ac mae'n gweithio'n aml ar lyfrau blant efo Petra Publishing ar Lolfa. Mae o'n treulio gweddill amser yn cynnal gweithdai creadigol a chreu'r luniau ledled Cymru gyda'i gwmni Creation, pun bach da hwnna, licio puns. Mae'n byw yn Rhiorci, Rhondda efo ei wraig, Becky a'i 2 ferch, Eira a Mali. Dwi'n lwcus iawn bod gen fo'r amser i ddod i fyny heno, mae o mor brysur efo dim. Ond, ga i gyflwyno Siôn Thomas Owen i chi, a na i ddad-fiwtio fo, iddo fo gael darllen. Helo, pawb gallu gweld fi? Yn fyw o'r jazz room yn Rhiorci.
A os ydych chi'n clywed babi yn crio neu merch yn sgrechi'n bod ddim eisiau mynd i gwely, dyna'r plant just drws nesaf. Ond na i ddechrau dy cerdd gan bod ni yn ysig dy corona a bod pobl dros y ffin yn dweithio ni beth i wneud. Ni'n meddwl na i ddechrau dy cerdd coron a 19. Fel dolyg ar ein teledu daeth, rhan yn ato doi gohebiaeth, a'i mwgwd o wleidyddiaeth a phantomeim o arweinyddiaeth. Eith osteri yn disgleirio fel ei gemwaith, wedi anelu at ni yn uniaeth, i aros adref, gwahardd unrhyw daith, yn cynnwys cefn gwlad a'i thwristiaeth, welai'n unrhyw fath o rheolaeth, gan mai o dros glawdd offa y dawr o'r ymdaith. Ond mae'n wahanol i rheini a pherchnogaeth dros di-haf neu ddau neu saith. Ac yw ail gatref yn yr Alban aeth ei chyntaf unedig yn gofid gaeth. Ni wrandawodd ei ffiem chwaith wrth eistedd lan dan wyliadwraeth, docstoriaid, nyrsys a'i meddyginiaeth, ac yn ansyth i checkers cyn mynd nôl i'w waith, o ddyfal barhau, da'i gamddiaeth dwriaeth, heb unrhyw awgrym o wyddoniaeth i imwneiddio y boblogaeth, bod gwledydd yn dystolaeth, fe ymlusgodd tua'r ymgynghoriaeth, am fod Brexit yn flaenoriaeth, pasbort glas ein iachfodwriaeth, tra bod hen ddyn yn ysbrydolaeth, rownd ei ardd fach yn crwydro pellter maith, gan godi miliynau i'r gwasanaeth. Ond ar ei codi trethu, nid ymwybyddiaeth dal i digon, am ddarpariaeth o PPE a pherianwaith, a mwy o brofion adnabyddiaeth, tra bod hithau yn ei phalas maith, a'i hirddas, a'i geiriau'n rhagryth ffraith, i gadw ffydd, gadw'n gryf, rhag mynd yn waith, heb hint o eironi chwaith. Hon yw'r rheswm gorau erioed dros annibyniaeth. Diolch. Fi'n licio'r clapiau tawel sy'n digwydd ar yr ochr. Mae'n od iawn i beidio gael i clywed unrhyw un, ond fi'n gwybod bod mam yn gwylio, ond hi wel arfer yn clapio fi, so mae'n rhywbeth. Ai ymlaen i rhywbeth eitha difrifol byswn i'n dweud. Nath rhywun yn un o'r perchnogion y siopau lleol farw'n ddiweddar, ac yn amlwg does dim dyw'r angladd, dim lot gallu mynd i'r angladd. Felly, oedd eitha tybyd i sefyll tu fas i drysau a jyst yn aros am yr hwrs i basio a pethau. A ddiddorol achos oedd angladdau'n pethau od rhan fwy o'r amser, so mae hi'n oed yn fwy od nawr. Ond fi'n cofio, fi wedi bod i ambell un lle, fi'n cwrdd y pobl sy'n nabod y person neu nabod fi fel hwn, ond fi erioed i cwrdd nhw o blaen. A fi'n cofio ambell uncle neu myngu neu rhywun yn mynd ar ail beth ar ôl siarad am y person, mae'n sôn am yw y bwyd, am yr safon y bwyd yn meddwl chydig bach am be maen nhw'n meddwl o'r person pwy sydd wedi paratoi. A mae hwn o angladd myngu. Lovely spread. Saf yng nghornel y festri, fel llwydni calch, a fy mhaper wal yn plicio, i fewn i'r suits Marks and Spencers. Cymaf long ceg o ddisgled rifelus yn y China da, a gollwng y ddau ffon cocktail ac hanner crystyn dwi wedi dal ers meityn ar y soser llon drips brown bach. Gael rhyw fenyw sa'n nabod a'i chot yn wal o dyffl di, a'i cholir fel graffiti newydd yn mynnu ei bod hi'n nabod fi, ers o'n i mor dal a'i chlin. Dwi'n nabod y type. Oedd hi a bopa, fel hyn, gan groesi ei bysedd, cricmalog, gorfod drwyog, cyn adrodd stori hir, dy bopa fel rhyw ôl nodyn ymlith ei hanes hi am amser maith yn ôl. Byddai byth yn deall pa mor rhai yn ysu cydnabod ar meirw,
a'i gwisgo y bathodyn parti penblwydd. Ond fel na maen nhw'n gwneud, pob stori cyn ar ôl clywed, darllen yn y papur bro, neu gweld y cyhoeddiad ar ffenest y siop leol. Ond bysau bopa wedi mwynhau y lyflu spread. Diolch yn fawr. Okay. A na i gwpl bant rhywbeth. Mae thema bach dy'r un sy'n ar ôl yr hanner fyd. Ys i sgwennu hwn, o'n i heb sgwennu dim byd am eitha tipyn o amser, yn Gymraeg neu'n Saesneg dim farddoniaeth, a wedyn o'n i lawr yn y carfan lle does dim signal, o'n i bai bod chi'n mynd lawr i lan y môr, a weles i yr clip o Tudur Owen ar BBC Wales Live ynglyn â'r pobl yn cam dweud ar bwrpas a wedyn yn ceisio ailnewyddu neu adnewyddu enwau Cymraeg mewn i enwau Saesneg. Felly enw gen yma yw It's Not OK ar ôl Tudur Owen o'r BBC Wales Live. Ac ar ôl gyrru a pharcio, maen nhw'n rhwymo eu cytseiniedd rownd ein polion crwydro ac yn datod eu llefariad ar hyd ein llwybrau, wrth lwyddo i frolio am grwydro Newborough Beach ac edmygu Australia Lake, i droi ein ffordd y gyhoeddi yn ffordd gyhoeddus, heb dyllau i dafod estron faglu dros ein bro, yn lle creu camau llai, daw croes ar fap, a throi arwyddion i ysgoi ein ffynonellau. Nid damwain a hap yw dirdroi ein hanes i fewn i amlinelliad, siap syml, gair syml, geiriau sifil, i anwybyddu'r chwedlau, anwybyddu'r darnau pwysig sy'n sicrhau canrifoedd, a geiriau o'r gwaed yn yr olion traed main, maen nhw'n mynnu dilyn ledlyd ein gwlad. Y pembleth od am sgrifen ddwyieithog, ar ochenaid amlwg, a mae'n sgwrsio wrth geisio croesi trafodaeth fel camball lletwydd, dros leisio barn gan ddisgwyl i dyfodau cymdogion a thrigolion gwywo ar stepen drws hen dafan, yr un hen dafan, sy'n croesawu trwy gyd newid sgwrs fel cae drws dychmygol, cyn iddynt dynnu cot, agor pwrs, neu cymryd cipolwg ar y menyw. Ond digwyddiad digon brawychus i ollwng TripAdvisor review. 1 star. They all turned to speaking iaith gwahanol yw un nhw. Diolch yn fawr iawn. Diolch o galon, Siôn, am dy gerddi arbennig. Mae cerddi Siôn mor unigryw, maen nhw'n sicr yn gerddi ti'n canfod hynna ychwanegol ynddyn nhw, unwaith ti'n clywed nhw, mae mor bwysig clywed nhw, dwi'n meddwl, yn gerddi i'w clywed. Diolch Siôn, a nhw'n i glwad mwy gan Siôn yn yr ail hanner. Gobeithio bod chi gyd wrthi yn gweithio, yn llafurio ar eich straeon byrion. Mae Morgan yng Nghaerdydd yn ysu am gael gwaith beirniadu, felly gobeithio bod yna gampweithiau ar y gweill. Awdur ola yr hanner cyntaf ydy Nerys Bowen. Mae'n rhywun sydd wedi cyfrannu yn rheolaidd iawn i'r stamp, yn gerddi, yn rhyddiaeth, yn ysgrifau. Mae Nerys yn rhywun sydd wedi dod at y Gymraeg yn hwyrach yn ei bywyd. Mae magu ar aelwyd Saesneg yng Nghymru Rhondda a wedi dysgu'r Gymraeg yn ei 30au. Hi oedd prifardd Eisteddfod Dysgwyr Morgannwg 2013. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at glwad beth sydd gen ti i ni heno Nerys, felly drosodd i chdi. Dda. Dwi'n mynd i ddechrau gyda cerdd. Cerdd am anghofio geiriau Cymraeg. A dwi'n bwriadu defnyddio'r gair deilchion, ond weithiau dwi'n dweud deilchion, ond gan amlach dwi'n dweud deillion, ond deilchion yw'r bwriad. Weithiau arnofio'r geiriau tu hwnt i afal fy llaw, ond fel pêl ar wyneb y môr, po galetaf y ceisiaf estyn amdanynt,
y pellaf i ffwrdd y boblar bel. Fel y geiriau magned ar fy rhewgell, mae'r hen iaith ar flaen fy nhafod. Y geiriau i gyd yn syrthio i lawr wrth iddi geisio gwneud brawddau gall gan dorri'n deirchion. Dalia rai, a'i cadw'n saff, rhag ofn bydd ei hangen arnaf. Ond wedi colli llawer, fe'i sgubwyd ymaith gan y gwynt. Ond os chwiliaf yn ddigon caled amdanynt, i lawr cefn y soffa, dan y bwrdd, gallwn ei ffeindio a'i trefnu a chreu fy mrawddegau call. Diolch. Nesa, dwi am ddarllen darn o fy nofela sydd heb enw hyd yn hyn. Catrin yw'r prif cymeriad sydd wedi dysgu Cymraeg yn ei 20au, bellach yn astudio'r Cymraeg yn y brifysgol. Mae byw yn y Cymoedd ac yn rhannu tŷ gyda 4 ffrind. Cymraes Cymraeg yw un ohonyn nhw, sef Elin. Heno mae hi wedi mynd ag Elin i lansio llyfr yn ei phrifysgol. Mae ei darlithydd wedi cyhoeddi cyfrol newydd o ei farddoniaeth. Felly mae lansiad wedi gorffen ac mae'r darlithydd wedi dod draw i sgwrsio nhw a gofynnodd y darlithydd a oedd Catrin yn gyfarwydd ar gerdd y ffynhonnau. Falle, o'r Rhonddoedd Rhydwen Williams, ie? Oedd. Roedd gan Dr Iestyn un llaw yn ei boced a'r llaw arall yn dal gwydred o win yn yr awyr a'r gwydr yn mynd o'r dde i'r chwith wrth iddo fe siarad. Ti'n nabod yr eglwys fawr yn y pentre gyda'r tŵr a'r cloc arni? Aeth y gwydred lan yn yr awyr wrth iddo ddisgrifio uchder y tŵr. He's going to spill that now, meddyliodd Catrin. O, ydw, dyn ni'n nabod y lle, dyn ni'n mynd heibio yn y car weithiau, ti'n nabod yr un? O, ydw, dwi'n nabod y lle. Parhaodd Dr Iestyn yn frwd rydig. Gyferbyn ar eglwys, lawr y bryn, yn un o'r strydoedd na, dyna lle magwyd Rhydwen Williams, a chi'n gwybod be? Does dim cofeb ar y tŷ, dim sôn o gwbl bod un o feirdd a llenorion mwyaf adnabyddus y Rhondda wedi byw yno. Roedd ei gracter wedi achosi i splash o win neidio allan o'r gwydr a glanio ar brogs Dr Iestyn. Roedd fy hen mam gi yn byw yn y pentre trwy gydol ei hoes. Dyna roedd yr unig beth gallai Catrin gyfrannu at y sgwrs am ei hardal hi ei hun. Efallai bydde hi wedi nabod hi. Edrychodd Elin ar y llawr, tra bod Dr Iestyn yn edrych ar Catrin wedi rysu. I fod yn deg, digwyddau hyn yn aml pan siaradau Catrin Gymraeg a phobl. Bellach doedd neb yn siarad. Beth ddigwyddodd? Ydy wedi camnganu gair? Neu ydy wedi defnyddio gair anghywir efallai? Cliriodd Dr Iestyn i wddf. Wel, byddai'n well i fi fynd yn ôl at yr hen gang. Diolch am ddod lawr, Catrin, ac Elin, braf cwrdd â chi. Chi hefyd, gwenodd, wrth ysgwyd i law eto. Ond mae rhaid i fi ofyn, ai mi Hanner Morgan yw hwn? Edrychodd hi ar draws yr ystafell ar yr hen gang. Ie, chi'n nabod e? Nag ydw, dwi'n cofio gwneud i gerddi yn yr ysgol. O, gwych, wel dewch draw a dweud helo wrtho fe. Catrin a ti hefyd. Suddodd calon Catrin fel plwm. O, na, dechreuodd Catrin, mae rhaid i fi... Ond roedd hi'n rhy hwyr. Roedd Dr Iestyn ac Elin wedi diflannu drwy'r dorf tuag at y gang. Collodd ddiolwg ohoni. I ffrind, i chi dymaith llenyddol. A sefyll ar ei phenni hun gan syllu i lawr ar y gwydryn gwyn gwag yn ei llaw. Teimlai'n drist, yn dwp ac yn unig. Doedd Elin ddim hyd yn oed yn astudio ysgrifennu creadigol, ond teimlau Catrin fel pe bai hi'n dal i wybod mwy na hithau. Ystynnodd am ei ffôn, rhag i'w llygaid gwrdd â rhai eraill ac ynddynt afwyd sgwrs. Daeth rhy o chwerthin o'r grŵp o bobl o gwmpas Elin. Doedd Catrin ddim eisiau ymuno â hi, gan nad oedd hi'n gwybod pwy oedd mi Hanner Morgan hyd yn oed, am nad oedd hi wedi deall lun o gerddi Dr Iestyn, ac am nad oedd ganddi ddim byd i'w ddweud, nid wrth y bobl intellectual fel y rhain, ta beth. Ac roedd hi'n gallu clywed ac yn ogleddol yn clochda'r yn gyflym o gyfeiriad y gwybodaethau nawr hefyd. Felly os taw gog oedd mi Hanner Morgan,
bydde i ddim yn ei ddeall. Felly, doedd hi bendant ddim yn mynd draw atyn nhw. Diolch yn fawr! Diolch o galon, Nerys, am dy weithiau amrywiol, gwych, trawiadol, a'r actio hefyd, y cyfeiriadau, nes ydych o'r cyfeiriadau yn fyw iawn yn fan'na. Be da ni'n mynd i neud fan, Grig? Da ni'n mynd i gymryd toriad, da ni'n gorfod neud raffl a falle hefyd yna. Mae yna raffl, wrth gwrs, fel bob noson Gymreig, gwerthu halan, lle. Ti eisiau neud y raffl wan? Waith i chdi ysbod, ie, gan bod i wedi sôn amdano. Iawn, so dwi'n defnyddio safle random name picker i wneud y raffl, felly mae'n hollol dryloiw a theg. Nes gweithio allan sydd wedi'i wneud o fan. A mae y sawl sy'n ennill y raffl yn ennill pecyn o holl gyfrolau cyhoeddiadau'r stamp fel cyfrolau digidol. Felly mae'n dipyn o offer rili, dydi? Di. Waith yw'r gympent, mae'n siŵr ni. Yndi, mae enw pawb sydd yma heno yn mynd i fewn i'r peiriant rhithiol. Ac yn... Mae'n docyn rhithiol yn mynd i ymddangos. Mae gen i enillydd. Enillydd raffl fawreddog ydy Cyril Jones. Llongyfarchiadau chi, Cyril. Pawb yn rhaid. Llongyfarchiadau mawr. Mae'r wobr ar ei ffordd i chi, neu mi fydd o yn fuan iawn pan fyddwn ni yn y toriad o'n. Gwych. Felly, mae gennych chi doriad wan, nawn ni ddeud i bawb ddod yn ôl erbyn 8:30. Chi fynd i'r toilet, gewch chi fynd i nôl peint o'r bar, dwi'n meddwl bod lly'r titus di dweud bod yn talu heno. Ac ie, dwch yn ôl yn brydlon am 8:30, ac mi nawn ni barhau efo'r noson. Mae'n golygu chi weithio ar eich straeon byrion, ac ie, welwn ni chi mewn rhyw 9 munud bach, ie? Hefyd, mae lly'r titus yn fy nghyhyddo i fama o ddiffyg brwdfrydedd ynglyn â'r raffl. Jyst eisiau dweud, dwi yn 100% ymrwymiedig ac ymrwymiedig i'r raffl, felly dwi'n gwybod beth sydd wedi rhoi y camargraff yna iddo fo, ond dwi jyst eisiau clirio fe enw. A dwi eisiau clirio fyny'r ffaith bod fi methu deud yn gloch chi. Mae'n 9 munud i 8. Mae'n 9 munud i 9. 9. Felly beth dwi'n drio dweud ydy 10 munud i 9. Dwch yn ôl brydlon erbyn 10 munud i 9. Iawn? Da ni'n dall yn byd gret. Welwn i chi bryd hynny. Ar goledig. Helo. Di pawb yn ôl yn ei seddi, pawb yn ôl yn gyffyrddus. Diolch chi am yr holl straeon sydd wedi bod yn dod i fewn ar y chat. Da ni'n gwerthfawrogi nhw. Mae Morgan yn cael dipyn o waith beirniadu, felly dal i'ch ati ddod nhw yn yr ail hanner yma. Mae gennym ni lond lle o farddoniaeth a rhywyddiaeth ac yn y blaen i chi, ond yn gyntaf dwi'n mynd i ddarllen cwpl o'n ngherddi fy hun i agor yr ail hanner yma. Dwy soned sgen i, dwy soned efo'r un teitl ei gilydd fel mae'n digwydd, wedyn ydy enw y ddwy yma. Y byd yn ddim, a dim yn y byd ond y mydandod yn disgyn yn denau. Dyma'r dim byd, gofod y bron iawndod sy'n mynd ac yn dod wastad yn dawel. Y byd coelian ei beidio nad yw'n pydru, nad yw'n boddi fel y byddai. Dyma'r wedyn, yr ar ôl, y gallai fod wedi bod, lle mae'r llwch yn goflaid a'r anialwch yn ffrwythlon a'r distawrwydd yn feichiog. Dyma'r dychymig byw, y cof marw, y sŵn nad yw'n sŵn am nad oes clust i'w glywed na beiriant i'w gofnodi fel sgrech yr anifail lleiaf yn y goedwig lydan dywyll. Ynof roedd aelwyd. Y gwreichion yn y tân a'r tân yn y grat a'r garreg yn y tŷ, a'r tŷ ar y ddeiar, a'r ddeiar ar ddim. Ynof roedd chwerthin. Llawenydd yn yr enaid, a'r enaid yn y corff, a'r corff ar y ddeiar, a'r ddeiar ar ddim. A welid i'r olion,
y marciau yn y llwch ar y llawr, ar y ddeiar, ar ddeiar, ar ddim. Darllen ar marciau y glwyd chwerthin. Gwranda ar y chwerthin, ac fe deimlu es yr aelwyd rhwng fy mhedau'r wal, wen, wag. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Da ni'n mynd yn ôl a ddechrau'r ail hanner fel yma, yn ôl at Eluned. Mi gofiwch chi y stori saithau am yr esgyniad i'r lleiad gafon ni yn yr hanner cyntaf. Wel, mae'n bleser mawr croesawu Eluned yn ôl efo mwy o'i gwaith rwan yn yr ail hanner. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. So, stori tywydd teg yw hon, un bach ffantasi. Dyw oedolion ddim yn gweld hyd. Dyw oedolion ddim yn gweld hyd na lledrith. Dwi ddim yn dweud nad ydyn nhw'n gallu, ond dyn nhw ddim yn ei weld. Na nhw ddim, maen nhw'n gwrthod. Dwi'n i riod eisiau bod fel yna. Pan ro'n i'n blentyn, bas ni'n treulio oriau chwilio am y tylwydd teg yng ngwaelod yr ardd. Y rhan fwyaf o'r amser, dwi'n i ddim yn llwyddo, ond weithiau ro'n i. Llenwes fy amser yn camu'n ofalus o amgylch caws y llyffant, yn aros mas yn hwyr i chwilio am bryfed tân ac yn dawnsio gyda ieir bach ar haf o gweision y neidr. Yr holl adeg, byddwn ni'n cadw fy llyged yr agor, rhag ofyn i fi weld y tylwyth. A phob nawr y lyweth, byddai fy nyfal byrhad a chwrteisi yn cael ei wobrwyo. Y man gorau chwilio amdanynt oedd wrth ochr yr hen rheilffordd segur y tu draw i'r ardd. Roedd hen iet bren wedi hanner claddu dan drwch o ddryslwyn mwyar. Roedd hi'n bosib i'w wthio'n gil agored gyda grym ac ymdrech, a thrwy honno gallwn gyrraedd y rheilffordd a cherdded ar hyd adfeilion i thraciau. Roedd fy chwaer y finnau'n gallu diflannu lawr fanna am oriau dedwydd yn chwilio am swyn a thylwydd teg ac anturiaethau, gan neidio o drawst i drawst, cadw balans ar hyd yr engledrau a chasglu blodau gwyllt a mwyar i'w bwyta. Pob tro, wrth i ni gyrraedd adre wedi'r tripiau chwiliota yma. Roedd hi'n amlycach ac yn amlygach i fy llyged pefriog bod yr hyd wedi hen ddiferi o fywydau'r oedolion. Roedd hi croen yn welw, ei llyged yn drwm a'i symudiadau yn araf. Dwi ddim yn dweud i bod nhw'n ddiflas nac yn anhapus, ond roedd diffyg sglein arnynt. Doedd dim addewid na photensial yn serenu ynddynt, dim ond rhagflas o'n dyfodol ni, ciapolwg ar bris tyfu lan ac eiddfedu. Pan ro'n i'n rhyfeddu wrth weld powdwr y tylwyth yn tywynnu ac yn dawnsio wrth ymlwybro drwy'r awel o flaen y ffenest y gegin, ro'n nhw'n gweld llwch. Pan welon ni lwybrau cudd a thwneli a thirgel y tylwyth o amgylch hen adfeilion y cynefin, cwyno nhw yn berchnogion difater nad oedd yn cadw trefn ar ei tir. Pan ddarganfyddon ni dystiolaeth gyffroes ar ffurf olion traed bach a bach o amgylch yn sil ffenest, gwelon nhw olion fermyn oedd angen i gwaredu. Do'n i ddim eisiau colli'r swyn wrth i fi dyfu. Do'n i ddim eisiau colli'r lliwiau na'r goliadau disgler llachar, y posibiliadau na'r addewidion, na'r ffrindiau ro'n i wedi gwneud na allwn dweud wrth fy oedolion amdanynt. Felly gwnes i ddim. Gafeilus yn dyn wrth yr hyd a gwrthodais adael iddo fe fynd. Wrth gwrs, dysges y gwersi roedd ei angen mwyn i fi dyfu'n ddyn a cael lle yn y byd. Datblygais y sgiliau angenrheidiol, ffurfiais ffwgwd llwyd, cyfrifol i wisgo'n gyhoeddus, ac ymarferais y celwyddau hynny i gyd, ond ro'n i'n ymwybodol bob munud, bob eiliad, taw celwydd oeddent, a chadwes y gwir yn agos. Dwi'n 40 erbyn hyn ac yn dal i fyw gyda'r hyd. Mae'n unig bod yn oedolyn hudol. Dyw fy chwaer heb ddod i chwiliota gyda fi ers blynyddoedd, a dyw hi byth yn sôn am ein hen ffrindiau rhagor. Dwi ddim yn meddwl bod yn ei cofio, neu os ydy hi, mae wedi diastyru fel ffwlbri neu orddyrchymig plentyn. Dim ond plant allai deall fy myd i, ond allai ddim siarad â nhw am yr hyd nad tylwydd teg chwaith. Allai ddim gadael iddyn nhw wybod mod i'n gweld y tylwydd yr un peth â nhw, fy mod i'n gwybod hefyd. Allai ddim i gwahodd nhw i ddawnsio gyda'r tylwyth gyda fi, achos dyw'r oedolion ddim yn hoffi hynny. Dyn nhw ddim yn deall. Maen nhw'n cadw eu plant yn dyn ac yn diogel ac yn ei tynnu nôl mewn i'r byd bach llwyd nhw, i anghofio'r llew, y wefr a'r pefrio. Ond dwi wedi cadw'r hyd, a dyn nhw ddim yn gwybod,
fy nghyfrinach chi yw i o hyd, ond mae'n faich unig i'w gario, a dwi'n ysu i'w rannu â rhywun arall sy'n deall. Diolch yn fawr, Eluned. Stori hyfryd o fanna. Edrych ymlaen i ddarllen mwy. Mae gwaith pawb, dim bob dim lle, mae'n enghraifft o waith pawb yn pamffled, felly cofiwch fynd yn ôl i ddarllen mwy ar ôl hynna lle, neu hynna, gwch chi ddilyn efo'r sesiwn. Reit, dwi'n cyflwyno Siôn i chi wan. Chi gyd yn cofio Siôn, y boi efo'r barf. Wel, fydden dweud yna, achos mae'n ddau boi efo'r barf. Y boi efo'r barf goch ar Chris T. Melyn. Mae'n sôn o feirdd ac o feirdd. Feirdd? Lluosog? Dwi'n siŵr. Tawaith. I stopio trin et jocs. Mae Siôn yn dod yn ôl rwan i, dwi'n cymryd, dweud na gerddi, ond dwi'n wedi cadarnhau hynny efo Siôn. Falle wneud rhaid surprise i ni, pwy a wir. Ond heb fwydro mwy, dyma i chi Siôn Thomas Owen. Shmai. Diolch yn fawr, mae Noson yn briliant mor belled. Mae'n od, fi wedi bod yn trio wneud lluniau ar un pryd, a tweetio reina tra bod fi'n neud nhw, a darllen, a gael text o ffrindiau, yn gofyn am shout-outs a pethau fel yna. Mae'n rhaid fi roi shout-out un o ffrindiau fi, Rodri, sy'n lan yn y fferm, yn ceisio dal lan yn dweud bod fi ddiflas. A ffrind yn Emyr lan yn Cynarfon dweud bod fi'n edrych yn ddiflas. So, fi'n trisio. O'n i'n siŵr oedd pob i gallu gweld ni tra bod yr cerddi, tra bod ni ddim yn darllen cerddi, ond i chi yn, fel bys ni mewn gynulleidfa. Felly, yn ei trio wneud bach o rhywbeth arall. So, i beidio bod yn ddiflas, dyma cerdd am gwleidyddiaeth. Good start. OK, cerdd etholadron. Does dim angen cynghanedd i syddwch danedd i fewn i gerdd a geiriau sydyn fel yr un fan hyn, ond dwi'n mynnu bod hynny yn cynnu y fflam o dan eich pen ôl i chi fynd nôl i'r gorffennol i gofio ein hanes. Mynd nôl i'r gorffennol i'r dyfodol gallu cymryd y fantais. Does dim byd gwaith na ffuglen a ffaith y cyfino yn leithog fel pisio mewn gwaed. Maen nhw'n mal i cachu ond fedrwch chi ddarllu y llygad sy'n pallu gweld heibio'r pacedi sy'n lledu a wedi hollti'r gymuned fel llechi a wedi anghofio bod ni'n etifeddu a gwely nath banciau ei feiddi, so'r bobl yn heiddi. Sdim un o'n nhw'n deudi gyfynwch be wneud i. Pwy yw'r werin sy'n gorfod goroesi? Pwy yw'r arwr sy'n gallu arloesi? Bywydau sy'n gwbl wahanol i nhw rai ar agenda hunanol, sy'n gorfod i pawb i aros yn glawd i gario ymlaen fel tasau fe'n ffawd. Hwn yw y chwildro. Hwn yw y chwildro. Sdim angen y poen dros dro rwch a ffidil yn y to. Ond pwy fysa'n croesi ei bysydd yn bysyd yn rhoi negeseuon o'r bysys yn credu fod celwydd yn cludo'r cywilydd i ffwrdd o trigolion i byw gyda'i gilydd, neu ffoduried neu arystronied o'r awyr a'r dŵr, bod rhain di teithio yn bellach na nhw, trwy tywydd a ffiniau heb fwyta na dŵr am bywyd i weithio'n galetach na nhw. Mae Twitter yn ffeindio nhw sy'n gyfidio a rai sydd yn llygad ei lle, am bod y papurau yn redig i'r dde a wastad yn cuddio ein lle cyhyddo a rai sydd yn suddo mewn mynydd o gelwydd neu delwedd teledu, fod dim byd yn bod, fod gwelliant i ddod, fod trachwant yn dda a fod cymryd yn rhodd. Mae'n iechyd yn cael ei werthu, mae'r anabl yn cael ei aberthu, gan lywodraeth sy'n gwrthod o'n medru, sy'n rhewi pan gallent ei leddfu. Brwydrwch dy'r gobaith i wella, neu gwisgwch fel merched Rebecca, i ddringo i fyny o'r llethre cyn i fywydau gael ei difetha. 3 miliwn yw un. I gyd y tîn. Da'n goswch y byd i ni yma o hyd. Diolch yn fawr. Okay. Wel, mae dau gerdd gen i'r ôl. Mae'r un nesaf yn... Nes i ddarllen yn Noson Lansiad, llyfr ffantastig Morgan, Bedwen ar Lloer, un o'n holl lyfrau blwyddyn diwetha. Oedd yn od achos oedd am rhywbeth fel arfer
blewyn ar dafod, fi'n dweud beth fi'n meddwl, a dys dim byd yn fel arfer yn effeithio fi gymaint, ond o'n i'n gwybod sut i delio dy rhywbeth na ddigwydd 2 blynedd yn ôl. Ond erbyn hyn, fi'n teimlo allai. Mae'r gerdd yma yn y flodeugerdd, fydd yn dod mas y blwyddyn yma cael y stamp, a fi ddiolchgar iawn bod chi wedi cynnwys e. Collon ni babi blwyddyn a hanner yn ôl, a o'n i ffili siarad amdano fe. A oedd yn odd achos o'n i ddim eisiau siarad yna, oedd yn ngwraig yn dweud dylsyn ni, ond yn cliché bron, yr unig ffordd o'n i gallu delio fe trwy at farddoniaeth a sgwennu fe mewn cerdd. Felly, dyma collnod. Ac yn wyn ein byd, yn eich ryd, daeth y ffydd yn ôl i ni'n dau. Yn llenwi gwagle a gwen, yn lle gwagiwm hoced llawn papur racs o blu bach gwyn. Nid eto'n gorff, ond yn atgof mewn gwynt yn gorffennol. Nodyn fach, llawrydd, sgwennes i nodi'r neges i mi weld yn glir mewn dia gwyn. Yn sydyn, nad oedd yno nawr, beth oedd yno gynt. Wrth i'r gloch ganu i ddenu ein hynaf yn ôl o'r ysgol, a geiriau gloiw am gweld y byd trwy ei llyged hi. Yn chwarae doli glwt mewn tŷ bach twt, yn darllen dilyn geiriau gyda bysydd bach brwdfydig, ac yn dysgu sgwennu am beth wnaeth hi dros y gwyliau. Cofiaf am yr un lleiaf, ein hatgof, heb cyfarfod, ond yn gorfod ffarwelio ag enaid heb enw, heb eiriau, i gerfio ar fedd bach, dim ond collnod rhwng dau ni a rhwng ni'n dau. Diolch yn fawr. Fi'n meddwl bod e'n odd bod e'n neud, teimlo fel bod e'n neud lles. Sa'n boi emosiynol iawn, ond weithiau pan fi'n darllen e. Mae'n odd, sa'n siŵr beth i ddweud am hwnna. Felly, neu cwpl o afft rhywbeth ar yr un trywydd a cerdd darllenis i gynharach. Hwn eto fi'n byw hanner y mywyd i ar Twitter, ac bod yng Nghymraeg i'n cwyno. Mae wedi helpu lot. Mae lot o jobs fi'n dod o Twitter, a fi'n dwlu arno fe, bod mae'n gallu dweud bod rhyw fath o reid o'r agachu, weithiau. Ond, os ni'n wedi gweld y stamp, neu estyn ni grig, neu beth nas ni heb gweld yna. So, fi'n ddiolchgar iawn i Twitter. Anerys! Big up Cwm Park. A felly dyma gerdd am Twitter Cymraeg, arwyddion. Daw bodiau i'r gad i gynnu tân ar y defyn, a hel yr adar o'i nythod, trwy gynnig 280 cymeriad, ar garlam i glawdd offa. Ein arf ar hyd yr arfordir i herio anwariad ar-lein, gyda'i avatars anweledig, yn ddig ac yn ddigidol, yn ffyrnig ar 4G, a warriors Wi-Fi, yn bwydw ar y negyddol i frwydro'n fygythiol, hawl cenhedlaeth i adael ôl ar y we, ei baramenyn yn ein cawl cenedlaethol. Mae drwg yn y caws, ond mae'r gwenwyn yn y naws sy'n ein gwneud yn haws i dagu iaith da'r hen joc sy'n profocio ac yn cropio nôl i fewn i'r drafodaeth am iaith, gyda barn monoglot fel cymhariaeth deg, ond heb ffaith gadarn dim ond balanced views, fake news, mond font D ac inc coch, mewn llyfrau gleision, ond dyma'r brwsion mae'r cymni neu casglu, i fwyd o'r gwcw sy'n nythu mewn plwyf, heb ffiniau, ble oedd followers yn ffrindiau, sy'n peintio'r ffyrdd yn wyrdd, urdd online Cymru, yn pwyntio'r ffordd hir, amlaen, wrth i'n trydar dirgrynu'r tir. Diolch. Diolch o galon, Sian, am y cerddi amrywiol, hyfryd, ysgytwol. Ie, ffantastig. Nes ti fynd â ni drwy bob emosiwn hwnna, dwi'n meddwl.
Ac ie, fel Sean yn dweud, mae collnod y gerdd eithriadol yna, mae yn un o'r cerddi sydd wedi cael ei dewis ar gyfer dweud y drefn pan nad oes trefn, sef blodeugerdd 2020 fydd yn cael ei chyhoeddi gan Goriadau'r Stamp eleni. Mae'n cael ei chyhoeddi be bynnag ddaw. Da ni dal yn weddol ansicr o ran be di'r drefn efo cyhoeddi print ar hyn o bryd, ond mi ddaw allan yn ddigidol os nad fel arall eleni. Felly diolch yn fawr iawn i chdi, Sean, a diolch am dy gerddi yn y ddwy hanner heno. Da ni'n symud ymlaen wan ac yn ôl at Nerys Bowen. Dwi ddim angen deud llawer i gyflwyno Nerys, dim ond rhoi y llwyfan iddi hi, a dwi'n siŵr wneud hi gyflwyno ei gwaith ei hun. Ydw i'n iawn nawr? Okay. Hoffwn i ddweud diolch wrth y stamp, achos o fi wastad yn poeni am safon fy Gymraeg, ond mae stamp wedi rhoi platfform i fi i arbrofi a magu hyder, felly diolch yn fawr. Ac yn enwedig, diolch i Iestyn a Morgan am eich help yn ystod yr wythnos. Reit, nesaf. Cerdd arall am farwolaeth, anffodus. Llynedd, be oedd yn had farw, oedd yn eitha rubbish, ac yn ogystal â threfnu angladd, mynd i'r angladd, roedd rhaid i fi sortio i fflat, ei stwff, i fusnes. Oedd yn brofiad weird, beth i'w wneud gyda saucepans rhywun a dillad gwely rhywun. Felly, dyma cheery little number i chi, tomatoes fresh. Agorais y drws i'r fflat gwag ac roedd mwg llwyd yn yr awyr o hyd. Y peth cyntaf wnes i oedd agor y ffenest. Yn bennaf i fwyd o'r adar, ond hefyd i adael i'r mwg fynd mas. Taflau sgipolwg ar yr ashtray ar frech dy gader, wrth i fi lenwi'r bwydwr gyda hadau a chnau. Cwdais dy walet o fraich arall y gader, a throi'r hen ledr tolciog am fy llaw. Teimlo'n wrong i gyffwrdd ar rhywbeth mor breifat, mor bersonol. Ynddi, cwpl o bunnau, dy drwydded yrru, ac rhoi popeth arall, gydawai arogl ffiaidd y mwg ar fy mysedd. Ymysg y bwyd yn pydru yn yr oergell, bag o tomatoes fresh. Tomatoes ar haul, tomatoes ar haf, fel y rai routine arfer i tyfu. Wrth i fi godi un rhwyn, ces i ddatgoffa o dy di gwyrdd, y gwres, yr arogl, Mr Fothergills a Tomorite. A chan syllu ar y tomato yn fy llaw, mor ddymunol a llondi groen, torroed fy nghalon gan yr optimistiaeth o brynu tomatos a chymryd dy fod yn mynd i fod yma i'w bwyta. A dyma fi, yn y fflat gwag, yn dal tomato a llefan. Fesul tipyn, dechreuais ar y tasgau anochel, y dillad i'r siop elusen, y ffotos i'r teulu, a'r tiniau i'r banc bwyd. Y kippers, y prunes, y corned beef, dy fwyd hen ddyn ro'n i'n arfer i alw. Daeth pob ymweliad yr un fath, gwagu'r dros, llenwi'r bwyd o'r adar, ac ar bob ymweliad, bydda'r robin goch ar y silff ffenest yn grac ac yn ddiamynedd. Talu'r biliau, cloi'r drws, rhoi'r allwedd i'r asiant a chladdu'r llwch. Es i ar hadau adar adre, ac mae adar cwmpac bellach yn gwleddau fel brenhinoedd. Mae'r walet yn gorwedd ar y bwrdd wrth fy ngwely, a dalia fy ffroenau yr arogl cysurus o hyd. Mae pawb arall wedi rhoi ei siwtiau di nôl yn y wardrobe. Mae'n gwisga fy un i o hyd. Ac mae'r adar yn dal i fynd at y silff ffenest bob dydd i chwilio am fwyd, a fel finne, yn tybio ble rwyt ti. Rhywbeth ysgafnach, falle? Darn arall o'r nofela,
Felly, roedd Catrin ac Elin wedi mynd i'r lansiad llyfr. Ar ôl y lansiad llyfr, aethon nhw i'r dafarn. Roedd Catrin yn teimlo'n eitha isel i hysbryd, ond roedd Elin wrth i bodd ac yn siarad fel pwll y môr yn Gymraeg. Roedd grŵp o bechgyn yn eistedd tu ôl i Elin ac yn cael hwyl am ei phen achos bod hi'n siarad Cymraeg. Daliodd Catrin lygad un ohonyn nhw, felly roedd cyfle iddi gwneud safbwynt ac amddiffyn i ffrind ac amddiffyn i iaith nhw. Ond wnaeth hi ddim. Dechreuodd hi ateb i ffrind yn Saesneg i ysgoi siarad Cymraeg o flaen y bechgyn. Felly, erbyn hyn, mae Catrin nôl yn y tŷ yn ei gwely, ymhen ucha'r tŷ ac yn syllu lan trwy'r ffenest yn y to yn symfyrio. Yn ei gwely yn y tywyllwch, chwaraeodd meddwl Catrin dros ddigwyddiadau'r noson. Roedd hi'n teimlo fel dieithryn, fel penab ein perthyn, a theimlodd yn hynod o unig. Wrth gwrs i bod yn hoff o Elin a Dr. Iestyn, roedd rhywbeth amdanyn nhw heno oedd yn chwarae ar ei nerfau. Ar ôl ei gweld nhw'n sgwrsio'n braf ac yn chwerthin, teimlodd hi ar y tu fas. Yn y brifysgol, i byd hi dylai fod wedi bod, ond heno teimlodd fel i byd nhw a hithe ar y tu fas. Roedd nhw'n rhy gyfforddus, rhy gyfeillgar, rhy Gymraeg rhywsut, ac roedd hi'n genfigenus. Gorweddodd yn ei gwely ac edrych i lan trwy ffenest ar y serwch ben. Yn ogystal â theimlo'n unig, teimlodd Catrin yn eog. Meddyliodd am ei holl ffrindiau a thiwtoriaid a'r bobl oedd wedi bod mor gefnogol ohoni trwy bod yn dysgu Cymraeg, am Dr. Iestyn oedd wedi bod mor falch o'i gweld heno, ac am Elin oedd wedi bod mor hapus ac mor ddiolchgar i gael ei gwahodd. Roedd hi'n meddwl am mae'r lawr y stryd, oedd yn gwybod bod Catrin wedi dysgu Cymraeg, a sy'n wastad yn cael sgwrs gyda hi. Teimlai Catrin fel petai wedi bradychu pob un ohonyn nhw heno. Cofiodd nôl i'w dyddiau yn yr ysgol Sul a'r stori am Judas Iscariot yn bradychu Iesu. Teimlodd fel Judas sydd wedi bradychu ei ffrindiau a phawb sydd wedi bod yn gefnydd i dros y blynyddoedd. O'r gorau, doedd neb yn mynd i gael ei groeshoelio ar ôl i bradychiad hi, ond oedd hi'n dal i deimlo fel shit. Wrth iddi wylio un cwmwl mawr llwyd yn cropion o flaen y lleiad, daeth yr un geiriau cyfarwydd i'w meddwl. Geiriau cerdd o'i dyddiau ysgol. The moon was a ghostly galleon tossed upon cloudy seas. Gwenodd wrth iddi gofio dysgu'r pennill ar ei chof yn yr ysgol gynradd a chael serenair ar ei siwmper. Bron i 20 mlynedd wedi cilio, ond gallai gofio pob gair. Ambell beth yn bwrw greiddiau yn dyfeddol, y bydden nhw yno am byth. Cafodd ei tharo gan y ffaith bod popeth yn ei bywyd hyd yn hyn wedi digwydd trwy gyfrwng y Saesneg, yr ysgol, a'r holl ganeuon, straeon a cherddi, yr ysgol Sul a caneuon a straeon yno. Doedd ganddi ddim hanes yn y Gymraeg. Dyna be wnaeth hi'n wahanol i Elin a Dr. Iestyn. Roedd y diwylliant wedi rannu gyda nhw. A does dim ots pa mor galed y gweithiau yn y dyfodol, allai byth newid i gorffennol. Ddylen ni ddim bod wedi dysgu Cymraeg meddyliodd. Ro'n i'n teimlo'n well amdana i fy hun pan nad o'n i'n ei medru. O leia ro'n i'n gwybod pwy o'n i bryd hynny, a pwy oedd ym mhobl i. Gorweddodd yn y tywyllwch, gan synio a fyddai byth yn teimlo fel i bod yn ffitio mewn. Byddai wastad yn teimlo'n wahanol, yn israddol. Doedd hi ddim yn perthyn i foreiau coffi'r dysgwyr bellach, neu'r grwpiau peint a chlonc, ac ni allai gystadlu yn eisteddfod y dysgwyr. Ond eto i gyd, teimlo'n 100,000 o filltiroedd i ffwrdd o'r byd y mae Elin a Dr. Iestyn yn byw ynddo. Gwyliodd y sgwâr bach o awyr yn troi mor dywyll a'i meddyliau, nes iddi o'r diwedd gwmpo i gwsg diflas. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Nerys. Dwi'n edrych ymlaen ofnadwy at weld yr nofel yna pan wedi oed dydd. Mae'n swnio fel rhan o'r profiad Cymraeg sydd ddim falle'n cael sylw yn ein llenyddiaeth ni, a dwi'n edrych ymlaen yn arw at
at ddarllen y cyfraniad. Swnio fatha darn waith pwysig iawn. Reit, ymlaen â ni, ymlaen â'r cart, ymlaen â'r drol, ymlaen at Morgan Owen, yr boi arall o'r barf, kind of twllach i liw lle na'r un ddwytha, a dwi'n siŵr bod gan Morgan air sy'n disgrifio benodol yr union shed o frown ydy'r ferf. Nawn ni ffindio allan o'r hyd. Ia, Morgan Owen, un o rwy'n sydd wedi cyhoeddi pamffled, cyfrol, maen nhw gyd ar gael ar wefan y stamp, os ydych chi'n teimlo, fatha, fel eich pres, chi'n llosgu'n eich bocad chi. Ia, dyna ni. Mae sgynna'n byd arall hyd. Ymlaen. Mae'r rhyfedd pan dos o ddim fatha feedback, dos o ddim pobl yn mynd, neu dos o ddim yn mynd, ha ha ha, da chi jyst eisiau llenwi'r tawelwch, a dwi'n mynd yn nerfan hun heb sôn amdano chi. So, dwi'n mynd i miwtio'n hun a troi chi drosodd at Morgan. Iawn te, dwi'n eistedd mewn lle call ar y landscape nawr, felly dyle hyn fod yn haws i bawb. Na i ddarllen rhywbeth tymhorol i gychwyn, rhywbeth sydd heb i gyhoeddi. Nid tymor presennol, dyma ger ysgwennes i fis Hydref y llynedd. Y Merthyr ar ôl mae'r, y Merthyr. Yn byw yn Aber ar y pryd, ond dwi'n nôl am y penwythnos o gyfer yr orymdaeth annibyniaeth, so eithon ni'n ôl yn Aber gyda 7 kilo o fwyar, sef lot. Iawn te, enw'r gerdd hon yw Pasiant y Pydru. Ac ysbryd i ffarwel yng nghlith ar lwyni noeth, wele ar ais y draen gnawd crebach y mwyar yn crawni, a'r malltod yn y dail yn lledyn gleisio mws. Dyna drad llygod mawr yn sgrialu dros esgyrn man a brigau crin a gweddillion meddwi a charu i nos. Ymhasiant y pydru y safwn, lle bu gwledd grau gynt, rhwng gorch o'r golau hwyr ar gangen gam. Fe'n gelwyr eto i'r lôn, pan chwydda'r hael a'i olen llenwi'r rhwyll. Diolch yn fawr, dyna Pasiant y Pydru. Iawn te, anodd dewis pa rai i'w darllen, ond na i gadw at y tair cerdd yn amlwg na ddim eich cadw chi. Ond gan bod y gwanwyn newydd fod, nes i sgwennu cerdd pan o'n i ar ddihun yn y bore bach, ac oedd y mwyylch yn canu gyda'r wawr, oedd hi'n lygwa bert iawn. Felly, os unrhyw beth, casgliad o argraffiadau yw'r gan hon. Enw'r yw'r gan hon, yw'r gerdd hon, can cerdd rhyw peth. Enw'r gerdd yw Mwyolchgan. Mwyolchgan ar lethyr ymlith oer barf y don a gwadn y gwynt yn hyrddio gwedd mynydd pell yn nes. Urddail briallen ar fodeo, 1000 wyneb y môr yn ddysgleirdeb a deiar y gwahaddod yn gryndod o ffrwythlonder y bore. Pen llun ar garlam trwy'r coed, drw yn y manwydd, a gwaelod pob coel certh yn cethru trwy'n frydedd y bedd feini. Bywyd yn tyri yn y bylche, a chydwyni'r tiroedd moel uwchlaw yn lleisi, yn gan, ddolen ar dorri. Der ar golau fan gilfacher byd, teinaf lyfaredd y dydd yn ôl y nos, ymagoraf am perfedd yn wreiddiau derw. Prithra titwod dros y rhain ac oerfel, gwaredgeithol yr air a flonydd, yn ddawns, yn gymod, yn dafod y prif. Dyna Mwyolchgan, diolch yn fawr. Iawn te, ar gyfer y gerdd ola, gan taw Noson gymoeddaidd yw hon, o'n i'n meddwl dwi'n darllen cerdd arall am Ferthyr. Dyma gerdd am ffos y fran, y rhain ohonoch chi sy'n yn gwybod beth yw neu ble mae ffos y fran. Dyna'r pwll glo brig anferthol, fy mreiniogledd tref Merthyr. Dyna un o'r glofeydd agored mwyaf yn Ewrop. Mae'r mynydd wedi mae'r mynydd wedi geio rhyw tywyllwch anferthol o lo. Peth eitha diweddar fynd dwi'n cofio pan oedd yn dir gwag llawn adfeilion. Ond ta beth, dyma gerdd am ffos y fran. Cyn grwgnach y peiriannau ac anferthedd y tywyllwch, cyn bod y mynydd yn sgrech heb lais, porthyd ein chwilfrydedd gan y lle gwag hwn.
y tir a glwyfwyd yn crynu uwch ben gweddill y dref, a chylanedd hen geir rhydlyd fel brech ar ei wyneb chwal. Taith lom oedd honno hyd i odre, i byred, i'r llefydd cyfarwydd, seibiant o ddyffeithwch cyn y dolenni byw. Cofias am freuddwyd lle gwelais fran amhosib o fawr yn araf hedfan dros y fan, a minnau yng nghefn y car yn methu'n llwyr a disgrifio'r fath fraw. Dim ond selli'n unig a neb arall ni gweld. Nid oedd gen i enw ar y lle hwn y pryd hynny, ond gwyddwn fod brain yn porthi ar beth y meirwan. Gwyddwn mae'n rhaid, heb feddwl, fod y marw heb ddod i ben, am na fydde llonydd yn y tir hwn. Diolch fawr. A dyna ni, o ran yr gwaith creadigol, dwi'n meddwl bod ni wedi cael pob darlleniad, a dwi'n siŵr y byddwch chi'n gytuno oedden nhw yn amrywiol, oedden nhw yn drawiadol, a oedd bawb yn perfformio eu gwaith yn wych hefyd lle. Mae wedi bod yn brofiad gwych a dwi'n ddiolchgar iawn i'r 4 ohonoch chi am yr arlwy heno. Mae gan Morgan ddipyn o waith o'i flaen i feirniadu'r straeon byrion. Be da ni'n mynd i wneud, Grig? Da ni'n mynd i adael o'n gorad jyst am ryw gwpl o funudau eto, cael bod pobl i sianfon stori i fewn, nid ola? Os na rhywun, mae rhywun wedi llaw i fyny, Beth Evans wedi rhaid i llaw i fyny, dyna'n golygu bod gen... Os nwch chi roed eich llaw i fyny, fyddwn ni'n gwybod bod chi eisiau mwy amser. Dwi'n gwybod pam, ydy Beth Evans yn fwriadol efo'i llaw i fyny? Dwi'n mynd i gyfri 10, ac os ydych llaw chi ddim i fyny, da ni'n mynd i gael gystadleuaeth. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 a hanner, 9... Damwain oedd y llaw Beth Evans, mae'n debyg. Mae'r gystadleuaeth ar gael felly, os oes neb, Iawn. ydych chi wedi cael eich cyfle. Morgan, dos i feirniadu. Dwi wedi anfon yr straeon i gyd ar yr chat ni, felly, ie. Mae yna straeon mewn mwy nag un iaith yma, felly, ti'n gaeth dipyn o waith ar dydwylo, ond trio fod mor gyflym mae medru di. Nawn ni jyst sôn rhywfaint am newyddion stamp, ie, Iestyn? Ti eisiau mynd gyntaf neu? O, sori, o'n i'n disgwyl confirmation gen ti. Na i ddechrau drwy sôn am ddodeigerdd 2020. Mae wedi bod ar y gweill yn iawn ers misoedd. I ddar y gwaith i gyd gael ei ar ei fewn erbyn Rhagfyr yr 11 ar 20. A da ni wedi bod wedyn am fisoedd yn darllen yr 100 cerdd ddath i law. Oedd hi'n eitha o job dod â nhw lawr i 100, ond mi wnaeth pwyd hynny. Ac da ni wedi cysylltu efo'r beirdd i gyd, maen nhw o'r diwedd wedi gyrru i ffurflenni i gyd yn ôl, sa chi'n synnu bobl. Maen nhw'n diawledig am ateb e-byst, ond dyna ni, mae pawb wedi dod i'r gorlan a mi da ni'n gallu mynd ymlaen efo'n trefniadau. Mae'r ymgyrch codi arian wedi cychwyn. Be da ni'n neud ydy gofyn i bobl rhag archebu i copïa. Mae hynny wedyn yn caniatáu i ni fod... Wel, mae'n caniatáu i ni yn dau beth. Mae'n caniatáu i ni dalu am gyhoeddi'r gyfrol, ond mae hefyd yn rhoi syniad i ni o faint ohonyn nhw i'w hargraffu, achos mae gen ni syniad wedyn o beth yw'r galw am y gyfrol. Felly, lle bod ni'n cynhyrchu llwyth yn nhw, bod nhw'n jyst nista mewn rhyw wardrob yn rhywle, da ni'n trio peidio bod yn wastraffus. Wedyn, mi fydd yna rai ar gael, mi fyddwn ni'n cynhyrchu rhai i'w gwerthu yn y siopau, ond mae'r broses rhag archebu yn bwysig iawn. Felly, os ydych chi wedi mwynhau, da chi wedi glywed heno, mae Nerys, Siôn a Morgan, mae gwaith nhw yn ymddangos yn y ddodeigerdd, ynghyd â 60 o feirdd eraill. 60 o feirdd, 63 dwi'n meddwl o feirdd, 100 o gerddi, ac un o'r pethau cyffroes i fi yn wahanol ydy bod ni fwy na lai di troi allan yn 50-50 o ran merched y bechgyn, heb, achos nathon ni ddarllen y cerddi'n ddall, nathon ni ddim sort of sbio ar enw'r bardd, nathon ni ddarllen y cerddi heb sbio ar pwy wedi sgwennu'r gerdd. A wedyn ar ôl i ni rhyw fath o le dewis, nathon ni sbio ar enwa a sylweddoli bod ni rwsyd wedi manage i gael 50-50. Sy'n anarferol mewn cyhoeddiad Cymraeg, ond dyna ni, da ni wedi gwneud heb drio, a da ni'n smeg iawn am y peth. Wedyn, mae hwnna'n
beth diddorol am y gyfrol am hwnni. Di bron yn dweud bod cynwysoldeb ddim yn anodd. Mae'n lot, dydy. Pwy sy'n meddwl, de? Ond dyna ni. Wedyn, ia. Tawaith. Ia, tawaith. Mi fyswn ni'n channog chi, os ydych chi'n mwynhau barddoniaeth, i fynd draw i'r wefan, mae'n bosib prynu copi digidol, copi caled, fydd yn cynnwys copi digidol, a mae'n bosib i chi, mae Sean yn pwyntio nid y grysau. O, da ni angen yna. stamp.cymru/bodeuger i genigen. Rhywbeth fel la. Mae ar y wefan, os ydych chi'r siop, os ydych chi'r wefan, wch chi'r siop, mae yn y siop. Na ni drio rannu link y munud. Mae Sean dal yn pwyntio. Sgynna'n graphics, Sean, sori. Da ni ddim yw tawaith. Ia, os ydych chi'n mwynhau barddoniaeth, please cefnogwch. Da ni'n gwerthfawrogi'r cefnogaeth chi yn arw. Dwi'n anghofio beth yna? Na, dwi'n mwyn. Na. O ran y lodeigedd. Hynny di hanes Bodeuger 2020. Fory ar Instagram, cylch gyda'r stamp, mae Caryl Bryn yn mynd i fod yn rheoli yr cyfrif drwy'r dydd. Felly cofiwch fynd draw yn cyfri Instagram ni i weld be fydd ganddi hi i'w ddeud. Dwi'n siŵr fydd yna fideos byw, fydd yna lyniau, fydd yna bob math o bethau ymlaen y fanna. Da ni newydd orffan mis ar y thema bwyd ar wefan y stamp. Da ni wedi cael llwyth o gyfraniadau difyr am rhywiol, yn ysgrifa, yn gelf, yn straeon, bob math o bethau. Felly mae hynna i gyd ar y wefan wan i chi fynd draw i'w mwynhau. Mae wedi bod yn fis llwyddiannus, llewyrchus. A wedyn, da ni newydd gyhoeddi hefyd, mae ein thema nesaf, nid ar gyfer mis Mai, ond ar gyfer mis Mehefin, da ni'n gwneud themau bob yn ail mis. Thema mis Mehefin fydd cyfieithu. Felly mae gennym ni ambell i brosiect reit gyffroes ar y gweill efo hynna, ond fwy na'n byd, da ni jyst eisiau dweud, os oes gennych chi unrhyw syniadau am gyfraniadau, da chi falle efo diddordeb i cyfrannu i ni ar y wefan ar gyfer mis Mehefin, cysylltwch efo ni os oes gennych chi rhywbeth i'w ddeud, rhywbeth i'w greu, gerdd, yn ysgrif, yn ddarn barn, yn stori fer, yn unrhyw beth, fysa ni awyddus iawn i glywed gynnwch chi. Os gennym ni newyddion o ran y nosweithiau byw nesaf ni, neu da ni ddim cweit yr... O, yes. Sean. Da iawn, Sean. Be, sori? Mae Grig wedi rhewi, dwi'n meddwl. O, na, mae'n ôl. Dwi'n ôl. Be sydd fan o'n? Dwi'n siŵr os gennym ni newyddion i'w rannu o ran y noson fyw nesaf, neu di hwnna'n rhywbeth sy'n mynd i ddod allan yn yr wythnos fwy nesaf. Mae'n bethau yn y gweill, ond dydyn nhw ddim wedi cadarnhau. Ond cadwch y llygad allan, da ni gobeithio cael beth diwedd y mis yma, a fydd yna rhyw ddau beth gobeithio yn mis Mehefin, gwylwch y gofod i ffind allan mwy. Be di deadline y peth cyfieithu? Yn ddelfrydol, cysyllta erbyn mis Mehefin, hyd yn oes ti'n diorffan o, i ni wybod i'w amserlennu fo. Ond fydd o'n running, os fydd pethau'n dal i ddod i fewn yn mis, at ddiwedd mis Mehefin, mi fydd o'n dal i'w cyhoeddi nhw, lle. Ond os oes gennych chi syniad, sa chi'n gallu gadael ni wybod erbyn mis Mehefin, sa'n gret. Helpu ni efo trefnu ni, felly. Unrhyw beth arall? Ydy Morgan yn barod o feirniadaeth? Gyd i nodio. Mae o'n barod. Ti'n fatha steddfod, ynddi, pan maen nhw'n fatha chwifio at yr beirniad i weld os dyn nhw'n barod. Cewch o drysa yn y cefn, pan ydych welwch yn y cefn, os gwelwch yn dda, gan i wad yn hyder chyfeiriad Morgan Owen yn ôl y llwyfan i drafodi beirniadaeth yr stori fer iawn 1/10. Dwi'n dad riwtio yr hybarch feirniad. Ymlaen i chi. Iawn te. Y ffordd na wneud hyn, mae gen i enillydd, ond tegwch wrth gwrs na weid rhywbeth am bob un oherwydd mae yna rynweddau ym mhob un o'r rhain. A dweud mwynhau, so diolch yn fawr am y rhain mewn. Wel, i weid stori mewn brawddeg, mae angen bod yn gryno yn amlwg. Mae rhaid bopeth wneud rhywbeth, a mewn un brawddeg, does dim modd cuddio tu ôl i ystrydau mewn beth fel yna. Felly, gyda hynny o bragmadrodd a fi ymlaen. Gyda llaw, y ffordd dwi'n gweld rhain, maen nhw ar Facebook Messenger, so sa'n gweld enwau pobl gyda rhain, felly dwi'n beirniadu'n ddall i bob pwrpas, fel steddfod go iawn. So, yr un cyntaf sgen i fan hyn yw, wrth i'r golau olaf bylu, aeth Elin i blannu bylb. Wel,
Rwy'n hoff o'r cyfddylethrenu fan hyn. Mae'r golau yn pylu, felly mae'n ateb y testyn. A plannu bylb. Mae rhyw rhan hon yn ei gofyn, wel, be mae'n plannu? Dwi eisiau gweld ti'n plannu bylb gwydr. Fel bod hi'n plannu bylb yn rhyw reswm. Ond mae'n gryno, falle, does dim digon o awgrym i fynd ar ôl rhywbeth penodol. Bylb yw bylb, boed yn gwydr neu blanhigyn. So, mae'n competent, ond falle ddim yn rhoi digon o gyffro, falle. Ond nes i fwynhau. So'r ail un sydd gen i. Nawr, anffodus, dyn ni ddim yn rhugl yn Gaeleg yr Alban y credu yw hyn. Ni ddim yn dwle Wyddeleg amser faith yn ôl. Glywed pethau, wel, diangen braidd y mywyd go iawn fel Dansiwm Eron Ward, Siwlym Eron Dra Gachla agos Mobo. Rwy'n dawnsio'r bwrdd ac yn cerdded ar y traff, bob bore gyda fy mwch. Felly, y tro yma, dydw i ddim yn digon competent mewn un gen i feirniadu yn yr iaith hon. A mae'n fwy nag un frawddeg hefyd, felly dyw e ddim falle yn eligible. Ond, y siŵr bod e'n wych, so diolch am hynna. Mae'n edrych yn bert iawn dwydd. So, yr un nesaf gen i wedyn yw, y golau olaf oedd y drwg, tasgodd y maith cyn gadael mewn eiliad gron. Wel, gyda'r un hon, rwy'n credu bod ni'n mynd i rywle mwy y ddawol. Felly, mae'r golau yn rhywbeth, mae'n gwneud rhywbeth, y golau olaf oedd y drwg. Mae'n tasgu y maith, mae'n rhywbeth yn digwydd, mae'n rhyw symud, a mae'n gadael mewn eiliad gron, am hyn yn atgoffa fi o'r machlyd, mae'n llosgi, ac yn sydyn mae'r gol yn diflannu, felly mae'n cyfleu hwnna i fi. Toffi'r un yna, mae'n neis. Yr un nesaf sydd gen i wedyn yw, wrth i'r golau ola gilio, gwyddau mae hon fydde'r awr dywyllaf cyn iddi wawrio. Dyma frawddeg sydd wedi i seirnio yn neis, mae'n rhythm iddi, ond dwi'n ofni braidd bod yna ormod o ystrydau falle, yr awr dywyllaf cyn iddi wawrio. Hen drawiad falle sôn am y wawr, neu y diwch cyn y wawr fel y diwch dia. Hoffi'r frawddeg, ond does dim digon o padyn i guddio y tinc ystrydebol falle fan hyn. Felly a fi'n mlaen i'r un nesaf. Yn dawel cyn fythgwsg a'r byd yn iawn, daw'r golau mawr llachar am dwyn i'r mawr. Wel, mae'r frawddeg hon yn gwneud rhywbeth hefyd, mae'n fwy storiol falle na'r ambell un wedi cael hyd yma. Rwy'n hoffi bythgwsg yn dawel cyn bythgwsg. Mae tinc bygyddiol fyna, sy'n denu rhywun ymlaen, a'r byd yn iawn. Felly mae'n rhyw wrthdaro fyna, yw rhywun am cysgu am byth, oherwydd mae'r byd yn iawn, oherwydd nad yw'r byd yn iawn. Pwy yw'r am dwyn i'r mawr. Mae'n mwy'n digwydd fan hyn. Felly, a fi'n mlaen i'r un nesaf. Cododd a diffoddodd y lamp, a doedd o mwy hangen hi bellach. Wel, dyma frawddeg gryf iawn yn credu. Mae'n gryno iawn. Does dim lot o ddisgrifio fan hyn. Does dim angen, mae'r digwydd, mae'r symud, mae'r ddelwedd yn gwneud lot fan hyn. A dyna be oedd gai mewn golwg rili pa i meddwl am stori mewn brawddeg. Cododd a diffoddodd y lamp, doedd o mwy hangen hi bellach. Mae hyn yn gryno iawn, a mae'n dangos beth sy'n digwydd ar unwaith. Does dim angen mynd yn aml gymalog a ffentyrru pethau. Nag ansoddeiriau chwaith, mae'n sy'n neud rhywbeth. Dwi'n hoff iawn o'r un yna. So wedyn, mae gen i, bydd popeth yn iawn, meddai'r prif weinidog. Mae un seren ar ôl. Hefyd, dyma un fwy cymleth falle. Mae un seren ar ôl. A wrth ddarllen hyn, o'n i'n meddwl, wel, mae pawb yn sôn am ddoctoriad fel ser ar hyn o bryd. A'r prif weinidog yn ei plith wrth gwrs yn canmol doctoriad. A gallai weld rhyw olygfa ddystopiaidd yn fy mhen. Mae pawb yn marw, ond mae yna un seren ar ôl, mae un doctor ar ôl, so dim ots. So yn hoffi pa mor gymleth yr un yna falle. Nesaf te, mae gen i dros ail y bryn wrth i'r hael fath a sŵn y dwndwr ddechrau darfod. Meddyliodd ai dyma fyddai diwedd y stori. Dyma frawddeg gymwys iawn, mae'n llifo'n neis.
Mae'n hawdd, mae'n disgyn yn hawdd ar y glist. Braidd yn hir falle. Dim ond oherwydd mae yna sawl cymal dod un ar ôl y llall. Gan fod dyma'r un frawddeg sgynnu fan hyn, mae'n teimlo fel rhyw ymgais i ddweud bach mwy, yn hytrach na penderfynu ar un peth. Hoffi'r frawddeg ond bach yn llipa falle. Felly, ola ondi mae gen i daw'r golau, ola, ataf, y lleidr i fy nhw'n dros wyneb y dibyn. Dwi wedi trio mor galed o osgoi. Wel, dwi'n hoffi'r colon yn y frawddeg yma. Dwi'n hoff o atalnoddi da. Ond dwi'n ofni bod yna chydig bach o ystodeb fan hyn hefyd. A dwi'n gwerthfawrogi'r adlais ysgrythurol, y golau yn dod fel lleidr, dod fel lleidr yn y nos, mae'n y Beibl rhywle dwi'n credu. A wedyn, dwi'n trio mor galed o osgoi. Wel, mae'r dibyn fan hyn. Mae'r dibyn yn ymddangos lot mewn llenyddiaeth. Bydde rhywun yn cael argraff bod ni'n genedl sydd yn byw ar archwyn y dibyn. Falle bod ni mewn rhai ffyrdd. Ond fan hyn, o'n i ddim, sa'n credu bod y dibyn yn ddigon gwreiddiol fel delwedd fan hyn. Falle bod yn delwedd drawiadol iawn, ond mae'r golau olaf, y lleidr, y dibyn, trio osgoi. Dwi'n teimlo fel, mae'n ymgais i ddweud stori, ond falle gormod ymdrechu. Felly, yr un ola nawr te, dyfrodd i sŵn organ geg, wrth i'r ser ddiffodd, un o'r ddyn yn ara deg. Dyma frawddeg fach sionc, dwi'n hoffi'r rhythm, hoffi'r odl hefyd. Dyma un wahanol, dyma gyflwyno stori hefyd, drwy cyflwyno delwedd o ryw fath, delwedd glywedol, falle, os hwnna'n neud synwyr. Dyfrodd i sŵn organ geg wrth i'r ser ddiffodd un o'r ddyn ar deg. Wel, ar y brig, na i ddim trefnu nhw gyd yn amlwg. Dwi eisiau wedi siarad bach gormod falle. So, mae'r ddoi ar y frig, gadael brawddegau yw'r rhain, yw cododd a dyffoddodd y lamp, doedd o mae hangen hi bellach, a dyfrodd i sŵn organ geg wrth i'r ser ddiffodd un o'r ddyn yn ar deg. O safbwynt rhyddiaeth byr, mae rhaid mi barchu y frawddeg sydd jyst yn ddelwedd sy'n taro rhywun. Mae rhywbeth Hemingwayaidd am yr enillydd. Rydyn yn clwyno delwedd, mae'n adrodd stori, a gall hwnna fod yn stori ynddo hun, a dyna beth ni eisiau rili frawddeg yn just dangos rhywbeth, dangos y digwydd a dangos y diwedd, ond gadael cil drws yr agor i rhywbeth arall hefyd. Felly, yr enillydd yw, a llongyfarchiadau i pwy bynnag sgwerodd hi, yw y frawddeg, cododd a dyffoddodd y lamp, doedd o mae hangen hi bellach. Felly, llongyfarchiadau i pwy bynnag na sgwei hwnna. Safed, cododd a diffoddodd y lamp, doedd o mae hangen hi bellach. Os ydy'r llenor, y prif llenor, ydy'r Titus ydy o? Titus. Wel, ar ôl... Mae'n hanes i hyn, mae'n tynnu'r ethol fo'i hyn drwy'r amser hefyd, wedyn mae'n rhyw ddrwg yn caws. O job na ond clod mawl a bryd yr wobr, rili dde? Wel, ie. Llagachadau bawb, oedden nhw gyd yn styried i fi, nes i fwynhau hwnna. Dwch yn ôl tro nesaf, fe. Fe gynnon ni line-up bach arall i chi ddigon buan. A diolch i chi... Dwi'n dweud reit saff, mae siŵr fynd ar rhywbeth arall fi sy'n heno, mae siŵr, bydd. Bydd. Os nad pythefnos i heno o bosib. Pendi. O, falle cyn hyn, ie. Ond nhw'n ddim deg gormod, rhaid gofyn iddo fyd o digwydd. Ie. Ymlaen i chi wan i'ch sesh nesaf. Gobeithio bod chi wedi mwynhau heno. Yr un neges, os sgennych chi unrhyw awgrymiadau, mae hyn i gyd yn newydd i ni, wedyn os sgennych chi unrhyw awgrymiadau sut ydyn ni'n gallu gwneud yn Noson yn well, croeso chi rhan o draw. Byddwch yn gwrtais, please. Fel arall, diolch i chi gyd am ddod. Da ni'n gwerthfawrogi eich presenoldeb chi, hyd yn oed nad ydyn ni'n gallu gweld eich wynebau chi. Diolch i'n beirdd yn Llenorion ni, da ni wedi mwynhau chael chi mewn arw. Ond yn gret medru, un o gryfderau yr busnes wneud o dros y we yma, ydy bod ni'n gallu dod o pobl o ardaloedd gwahanol at ei gilydd
fysa ni yn Gaernarfon ddim yn hawdd iawn yn gallu dod lawr at chi yn y Cymoedd heb law ar y cyfrwng yma lle, a dod y cynulleidfa ni. Felly, wedi joio hyn yn fawr. Diolch i chi gyd. Mae gennym ni, mae Nicky Beach ar yr sgwrs yma'n dweud, hangout ar ôl y sgwrs, mae'r cwestiwn. Lle dwi'n gwybod sy'n ei fod yn gwneud hynny, ond os di pobl eisiau mynd o hynna. Siôn at Reef Station, dwi'n okay. Iawn, oce. Cool. Be bynnag, trefnwch ymysg eich gilydd, ewch ymlaen i'r lle nesaf, be bynnag. Ag ie, diolch yn fawr. Iawn, Cofio'n stampus i chi gyd. Cadwch yn saff, de. Nos dawch, pawb. Diolch fawr, pawb. Diolch. Ta! Nos da. Ta!